Kuidas sulle tundub, kas Euroopa on rahulik ja turvaline paik? Eurooplased on sellised rahuarmastavad pehmod, on ju? No kui ajas veidi tagasi vaadata, siis ma soovitaks uuesti mõelda. Euroopa ajalugu on tegelikult laastavaid sõdu täis. Kui ajalugu õppida, siis jääb isegi mulje, et kui on üks asi, mida eurooplased teha oskavad, siis see on sõdimine. Aga kuidas me siis jõudsime selleni, et Euroopa on praegu üks rahulikumaid ja turvalisemaid paiku maailmas? Selleks, et seda mõista, tuleb rääkida Euroopa Liidu ajaloost. Kaks suurt Euroopa riiki, Prantsusmaa ja Saksamaa, olid vanasti vihased rivaalid ja pidasid omavahel palju sõdu. 20. sajandi esimeses pooles puhkes sellest vastasseisust esmalt esimene maailmasõda, mis oli nii jube ja laastav, et arvati, et see on sõda, mis lõpetab kõik sõjad. Ja siis 20 aastat hiljem toimus teine maailmasõda, mis oli veel jubedam ja laastavam. Kümned miljonid hukkunud sõdurid ja siviilisikud, holokaust, hävitatud linnad ja tööstus, inimesed kannatasid nälja käes. Pärast seda leidsid nii prantslased kui saksased, et jah, see asi läks vist veidi käest ära. Võiks teha nii, et seda enam ei juhtuks. Ja leiti, et oleks vaja rohkem rahvusvahelist koostööd Euroopa riikide vahel, et riigid tegutseksid rohkem ühiste eesmärkide nimel. Mõned rääksid isegi, et nii nagu on olemas Ameerika ühendriigid, siis oleks vaja Euroopa ühendriike. Igatahes olid paljud nõus, et Euroopa riigid võiksid vanad vastasseisud selja taha jätta ja asuda omavahel koostööd tegema. Ja lõpuks viis see Euroopa Liidu tekkimiseni. Muidugi see ei käinud nii, et Euroopa Liit võiks olemas olla ja puh, ongi olemas 450 miljoni elaniku ja 27 liikmesriigiga maailma ajaloos enne nägematu organisatsioon. No ei, see Euroopa ühendamine on olnud pikk ja keeruline protsess ja sellise nimega organisatsioon nagu Euroopa Liit sündis tegelikult alles 1993. aastal. Aga selle loomisega hakati pihta juba pärast teist maailmasõda. Ja tänase Euroopa Liidu tekkimiseni on viinud kaks suurt arengut, integratsioon ja laienemine. Esmalt integratsioon. Sellel mõtlema seda, et hakati samm-sammult leppima kokku järjest uutes asjades, milles koostööd teha. Esimeseks sammuks oli see, et 1951. aastal loodi selline organisatsioon nagu Euroopa Söe- ja Terasühendus. Ma tean, see kõlab väga imelikult, et miks mitte mingi Euroopa rahuühendus või igavese rahuliit või midagi sellist. Euroopa Söe- ja Terasühendus, no mida? Aga see oli seepärast, et esiteks teras ja süsi olid tolleaegse majanduse ühed tähtsaimad komponentid, aga teiseks seepärast, et teras ja süsi olid vajalikud selleks, et relvi ja sõjatehnikat toota. Ja mõte oli selles, et kui varem kontrollis Prantsusmaa oma sõja- ja terasetööstust ja Saksamaa enda oma ja nad tahtsid alatasa teine teise tööstuspiirkondi endale vallutada, siis nüüd loodi riikide ülene ühendus ja hakati neid tööstusi ühiselt kontrollima. Ja ka kauplemine söe ja terasega muudeti ühenduse sees vabaks, nii et ei pidanud tollida riife maksma. Ja selle mõte oli selles, et kui tankide tootmiseks vajalikud materjalid olid ühise kontrolli all, siis see muutis riikidel üksteisega sõja alustamisega väga keeruliseks. Aga terase süsi olid ainult algus. Koostööle tuli järjest nii-öelda kihte juurde. 1957. aastal loodi Euroopa majandusühendus ehk ühisturg. See tähendas, et igasuguste kaupade liikumine liikmesriikide vahel oli vaba. Kui prantslane tahtis oma sinihallitusjuustu või veini Saksamaale müüa või kui hollandlane tahtis Itaaliasse tulpe müüa, siis nad ei pidanud enam maksma tollimaksu. Lisaks alustati koostööd, et arendada tuumaelektrijaamu, et teha Euroopa põllumajandust kaasaegsemaks ning et toetada regionaalarengut. See tähendab, et aidata vähem arenenud piirkondi jõukamatele piirkondadele järgi. Kusjuures kõige tähtsamaks ongi Euroopa ühendamisel olnud just majanduslik koostöö, sest läbi selle kasvab Euroopa inimeste heaolu. Et meie Euroopa inimeste elu läheb sellest paremaks. Aja jooksul on arenenud ka see, kuidas Euroopa Liidus otsuseid vastu võetakse. Kui esialgu juhiti ühendust nii, et iga riik määras ühendusse oma esindajad, siis näiteks 1979. aastast valivad Euroopa inimesed otse oma esindajad üle Euroopalisse parlamenti. Niisiis sellest alates toimuvad riikides kahed parlamendi valimised. Riigi enda parlamendi valimised ja Euroopa parlamendi valimised. Ja neid koostöövorme tuli veel juurde. 1985. aastal pandi näiteks alus Schengeni viisaruumile, millega kaotati riikide vahel piirikontrollid, et inimesed saaksid täiesti vabalt ühest liikmesriigist teise reisida. Tänapäeval me vajame viisat ja peame läbima piirikontrolli selleks, et reisida näiteks Venemaale või mõnda kaugesse riiki, aga vanasti oli selline piirikontroll ka Euroopa Liidu riikide vahel. Õnneks enam ei ole ja seetõttu on Tallinnast näiteks Helsingisse sama lihtne minna kui Tallinnast Tartusse ja Võrust on sama lihtne minna Riiga kui Tallinnasse. Ja veel, 2002. aastast võeti paljudes Euroopa Liidu riikides kasutusele ühine raha euro. Enne seda oli kõikides liikmesriikides kasutusele mingisugune oma raha ja ühest riigist teise minnes
pidi raha vahetama ja kaupu teisest riigist ostes pidi kursi järgi hindu ümber arvutama. Aga euro on teinud nii riikide vahel liikumise kui ka kauplemise palju lihtsamaks. Ehk siis, nagu me nägime, on aja jooksul Euroopa riikide koostöö muutunud järjest sügavamaks. Sellele on tulnud kihte juurde. Kõik need muutused on toimunud erinevate lepingutega, mida ei ole mõtet üksipulgi käsitleda. Oluline on see, et kõik need sammud või muutused on riigid omavahel kokku leppinud ja heaks kiitnud. Riigid on ise neid muutusi tahtnud ja mõnda muutust, mida on välja pakutud, ei olegi toetatud. Näiteks 1952. aastal ei leidnud toetust ühtse Euroopa sõjaväe loomine ja see plaan jäigi teostamata. Või näiteks on riike, mis ei ole tahtnud eurot kasutusele võtta ja seepärast kasutab näiteks Rootsi praegu oma raha edasi. Ühtlasi on see ka põhjus, miks Euroopa Liit näib mõnikord nii väga keeruline. On igasuguseid erinevaid otsustuskogusid, üks otsustab ühte, teine teist, mõnikord peavad koos otsustama. See on sellepärast, et Euroopa Liitu ei ole ehitatud korraga valmis ühe selge plaani järgi, vaid tasapisi ja niimoodi, et kõik oleksid nõus. Aga lisaks sellele sügavusele on Euroopa Liit kasvanud ka nii-öelda laiusesse. Ta on laienenud. Sest mis on Euroopa? Euroopa on ju maailma jagu, sinna kuulub umbes 50 riiki. Aga näiteks see söe ja terase ühendus, millest Euroopa Liit alguse sai, selle liikmeteks olid Prantsusmaa, Itaalia, Saksamaa, Holland, Belgia ja Luksemburg. Ehk ainult 6 Lääne-Euroopa riiki. Mis te arvate, miks ainult Lääne-Euroopa? Sest oli ju külm sõda ja Ida-Euroopa kuulus selle ajal Nõukogude Liidu mõjusfääri. Ja Nõukogude Liit lihtsalt ei lubanud Ida-Euroopal läänega koostööd teha. Aga algusest peale oli Euroopa ühendamisel mõte olnud selles, et teised riigid on oodatud sellega liituma. Ja ajapikku hakkaski Euroopa Liit niimoodi laienema. Esmalt liitusid Ühendkuningriik, Iirimaa ja Taani. Siis Kreeka, seejärel Hispaania ja Portugal ja siis Austria, Rootsi ja Soome. Ja lõpuks külm sõda ju lõppes, Nõukogude Liit ja Raudne eesriie varisesid kokku ja ka Ida-Euroopa riigid said pöörata oma pilgud läände. Ja aastal 2004 toimus seni suurim Euroopa Liidu laienemine, kui liitusid Küpros ja Malta ning hulk Ida-Euroopa riike. Sloveenia, Ungari, Tšehhi, Slovakia, Poola, Leedu, Läti ja muidugi Eesti. Ja hiljem on veel liitunud Rumeenia ja Bulgaaria ning Horvaatia. Ka praegu ei kuulu sugugi mitte kõik Euroopa maailmaja riigid Euroopa Liitu, aga paljud kuuluvad. Ja mitmed riigid on liikmekandidaadid, ehk loodavad kunagi Euroopa Liiduga liituda. Selleks, et Euroopa Liidu liikmeks saada, peab riik esiteks ise soovi avaldama ja siis algab liitumisprotsess, mis võib võtta päris kaua aega. Liituda sooviv riik peab tegema nii, et ta vastaks Euroopas kehtivatele nõuetele ja ta peab viima läbi ka rahvahääletuse, et kas selle riigi kodanikud ikka tahavad liituda. Ja ka need riigid, kes on juba Euroopa Liidu liikmed, peavad olema nõus selle uue riigi liitumisega. Näiteks Eesti andis oma liitumistaotluse sisse juba 1995. aastal ja läks 9 aastat enne, kui me liidu liikmeks saime. Ja muidugi, kuna Euroopa Liit on vabatahtlik organisatsioon, on sellest võimalik ka lahkuda. Aastal 2016 hääletasid Ühendkuningriigi kodanikud Euroopa Liidust lahkumise poolt ja nad astusid välja 2020. aastal. See on see Brexit, mida olete võib-olla kuulnud. See tuleb sellest, et see on Britain ja exit ehk väljumine. Sellega läks ka 4 aastat seepärast, et nii liitumise kui lahkumise korral on väga palju juriidilisi küsimusi, mis tuleb läbi arutada ja kokku leppida. Tänaseks päevaks on Euroopa Liit väga suur ja mõjuvõimas organisatsioon. Eraldi oleksid isegi suurimad Euroopa riigid tegelikult väikesed. Saksamaal, mis on Euroopa Liidu kõige suurema elanike arvuga riik, on veidi üle 80 miljoni elaniku. Aga näiteks Ameerika Ühendriikides on ligi 350 miljonit elaniku ja Hiinas 1,4 miljardit elaniku. Aga kui me tegutseme koos Euroopa Liiduna, oleme kokku päris suured. Euroopa Liit on üks 3 maailma suurimast majandusest koos Ameerika Ühendriikide ja Hiinaga. Kui varem on maailma ajaloos sellised suured moodustised olnud ikka impeeriumid, mis on vägivallaga kokku liidetud. Noh, näiteks Pärse impeerium, Rooma impeerium, Mongoli impeerium, Briti impeerium, Vene impeerium, siis Euroopa Liit on ainulaadne, sest riigid on sellega liitunud vabatahtlikult ja see tugineb ühistele väärtustele. Demokraatiale, õigusriigile ja inimõigustele. Selles mõttes on Euroopa Liit kindlasti edukas olnud, sest pärast teist maailmasõda on suudetud rahu hoida. Ja nii pikka rahuaega polegi Euroopas varem olnud. Aga mis Euroopa Liidust edasi saab? Kuhu me edasi liigume? Kas Euroopa Liit jääb üldse püsima? Kas sellest saavad lõpuks Euroopa Ühendriigid või jääb kõik nii nagu praegu on? Mina ei tea. Ega keegi ju ei tea. Aga mis teie arvate? Andke siin all kommentaarides teada. Nii, ja kuidas siis seda kõike veel lühidalt kokku võtta? Esiteks, Euroopa Liitu hakati looma selleks, et maailmasõdade õudused enam ei korduks. Teiseks, Euroopa ühendamine sai alguse Euroopa söe ja terase ühendusest,
kuid aja jooksul on lisatud koostööle järjest uusi kihte, näiteks ühisturg, üle-Euroopaline parlament, ühine viisaruum Schengen ja ühine raha euro. Kolmandaks, Euroopa Liidu alusepanijateks olid 6 Lääne-Euroopa riiki, aga aja jooksul on Euroopa Liit järjepidevalt laienenud ja laieneb veelgi. Eesti liitus Euroopa Liiduga 2004. aastal. Neljandaks, Euroopa Liitu ei ole loodud korraga ja ühtse plaani järgi, vaid inimeste ja riikide vajadustest lähtudes ja lepingute kaudu. Aitäh vaatamast! Kui sulle see video meeldis ja tahad selliseid rohkem näha, siis vajuta telli, otsi meid üles Facebookis ja Instagramis ja räägi meist kindlasti oma sõpradele ja sugulastele ja tuttavatele. Anna meile kindlasti teada, milliseid teemaseid me sinu arvates järgmisena käsitleda võiksime. Praegu aga nägemist järgmise korrani!